Oh zut, la pluie n'est pas assez forte, donc nous allons à la cour. Mais j'aime bien la pluie. J'aime ouvrir ma bouche et trouver la pluie et marchant sur les gouttières. Zut, tu m'éclabouses. Jouons à la balle chaussée. Non, Oud, est-ce que tu es bête? La maîtresse va devenir fâchée et on va casser la fenêtre. Nous pouvons ouvrir la fenêtre. Ah, la pluie sent bien sur ma figure. Étudiant, vous êtes imbécile. Fermez la fenêtre tout de suite et asseyez-vous. Pardon, maîtresse, nous voulions jouer de la balle chaussée. Je sais que vous jouez de la balle, mais n'importe pas. Vous êtes mauvais élèves. Fermez la fenêtre. Le banc sont mouillés, ne sont pas confortables. Vous n'avez pas dû ouvrir la fenêtre. Maîtresse! Ah, vous êtes horrible. Cherchez une banque sec. Cinq étudiants sur la banque est très inconfortable. Mais j'aime suis avec toi. Fais-le dans la tête. Personne ne m'aime, je suis tout seul. Bien, je ne veux pas vous écouter. Tranquillement, organisez-vous mieux. Maîtresse! Vous êtes mauvais. Qui a fait ça? Pluie! Non! Je ne t'aime pas. Personne ne m'aime pas, tout le monde profite de moi. C'est vrai! Je vais le dire à mes parents. Silence! Asseyez-vous. Vous êtes vraiment insupportable. Que faites-vous? Vous êtes très bruyant. Et pourquoi tes élèves ne sont pas à ces places? Retournez à ces places! Mais non, ne retournez pas à vos places. Ils ont ouvert la fenêtre, donc des bancs sont mouillés. Qui a fait ça? Ce n'est pas ma faute. Ne t'écoute pas. Tu es dans une mauvaise route. Pense-toi qu'ils doivent insulter tes copains? Ne descendrez pas dans le cours de récré aujourd'hui. Mais il ne pleut pas. C'est vrai, mais vous êtes mauvais. Restez dans la classe avec votre prof. Maîtresse est chouette. Zut, je veux descendre dans la cour de récré.